សរញ្ញាថ្លែងគុំលំចាគ្រូពីចងាយកណាមានសំណួរសួរថាកន្លងមកកណាបានស្ដាប់លំចាគ្រូថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនសរសើរបុគ្គលដែលធ្វើបុណ្យដដែលដដែលនោះទេហេតុអ្វីពីព្រោះដូចជាកណាជាដើមធ្វើទៅជាមួយលោកតាជាទីស្រឡាញ់របស់កណារាល់ថ្ងៃប៉ុន្តែបំណងដែលធ្វើនោះគ្រាន់តែឲ្យតាបាត់ចុកដៃចុកជើង ហើយគិតថាវាជាទូនាទីល្អដែលធ្វើដែលចៅធ្វើឲ្យតាពីព្រោះកណាស្រឡាញ់តាណាពេលឃើញចៅទៅម្ដងម្ដងសប្បាយចិត្តណាតែពេលមិនឃើញគឺអង្គុយចាំមើលតែម្ដងបើដូច្នេះតាលំចាគ្រូគិតថាកណាធ្វើរាល់ថ្ងៃនេះជាសេចក្តីល្អដែរឬទេហ្នឹងពាក្យថាកុសលដដែលនេះមិនមែនអំពើដដែលទេ កុសលដដែលគឺព្រះអង្គចង់និយាយថាកុសលដែលធ្វើនៅក្នុងអំណាចតណ្ហាធ្វើអំពើផ្សេងគ្នាក៏ដោយប៉ុន្តែវាលុះក្នុងអំណាចតណ្ហាដដែលអញ្ចឹងចង់និយាយអញ្ចឹងទៅជួយមរាស់ចាស់ចាស់ក៏ដោយអំណាចតណ្ហាដែរចង់ឲ្យគាត់ស្រឡាញ់វិញដោយអំណាចតណ្ហាចង់ឲ្យគាត់ទុកមរតកឲ្យ ឬក៏មិនទៀនទៀមរតកអោយប្រាថ្នាថាដោយអំណាចទៅធ្វើល្អនេះកើតជាតិណាណាឲ្យគេមានគេបំរើអញ្ញវិញឲ្យអញកើតក្នុងកន្លែងសុខដដែលជាប់តណ្ហាទៀតហ្នឹងក៏សល់ដដែលអោះឥឡូវតែស្លាប់គិតទៅបួសហ្នឹងគិតថាបួសបដិបត្តិធម៌ឲ្យល្អទៅដើម្បីទៅកើតឋានសួគ៌អីចឹងទៅអំពើខុសគ្នាក៏ប៉ុន្តែប្រាថ្នាដដែលអាហ្នឹងក៏សល់ដដែលមានអីអញ្ចឹងអោះឥឡូវគេធ្វើ donation គេធ្វើលឺថាអូធ្វើមណោយទៀនធ្វើសង្ឃហៈធัวអញ្ចឹងបានបនច្រើនអញ្ចឹងជួយពេទ្យជួយអីអីទៅកើតចេតនាណាកុំអោយអញឈឺទៀតតាមណៃតណ្ហាទៀតអាហ្នឹងដដែលទៀតអញ្ចឹងពាក្យដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធថាមិនសរសើរកុសលដដែលដដែលទោះបីអំពើខុសគ្នាមក100មុខក៏ដោយប៉ុន្តែធ្វើដោយអំណាចតណ្ហាជាប់ប្រាថ្នាចង់ឲ្យខ្លួនឯងបានសុខហ្នឹងអាហ្នឹងឯងកុសលដដែល កុសលមិនដដែលធ្វើអំពើដដែលក៏ដោយប៉ុន្តែធ្វើលែងជាប់ឧទាហរណ៍ធ្លាប់តែដាក់ទៀនដល់អ្នកក្រពីមុនគិតថាកុំអោយកើតជាតិណាណាខរទៀតបានដាក់ទៀនដល់អ្នកក្រហ្នឹងប៉ុន្តែពេលយល់ទៅដាក់ទៀនហ្នឹងមិនមែនព្រោះចង់បានអីពីគាត់ទេដោយការសន្ទុះដោយការអាណិតណាដោយការលះចែកម្លែករៀនលះកុំអោយជាពាក់ច្រើនពេកចែកគេខ្លះ ឬក៏ដោយអាណិតគេបានធ្វើអំពើដដែលប៉ុន្តែកុសលហ្នឹងមិនដដែលចម្រើនរហូតមិននៅក្នុងអំណាចតណ្ហាទៀតទេអញ្ចឹងពាក្យថាដដែលធ្វើអីក៏ដោយឲ្យទៅនៅក្នុងអំណាចតណ្ហាឈ្មោះថាដដែលធ្វើអីក៏ដោយបើនៅក្នុងអំណាចបញ្ញាដោយការយល់ដឹងទៅធ្វើមិនមែនដដែលសូម្បីតែអំពើដដែលតែកុសលមិនដដែល កណ្ដាអមកណ្ដាអមគ្រប់សពគ្រប់មកសួតមួយតើមច្ឆាទិដ្ឋិជាសទ្ធាមិនមែនមិនមច្ឆាទិដ្ឋិដែរណាមច្ឆាទិដ្ឋិយើងប្រែតែឃើញត្រីហ្នឹងមិច្ឆាដាក់ស្អែកមួយមកមច្ឆាទិដ្ឋិឃើញខុសយល់ខុសជាសទ្ធាមិនមែនទេសទ្ធាមិនមែនយល់ខុសទេសទ្ធាជាការជ្រះថ្លាសទ្ធាជា ការជឿជាក់ទៅលើស្អីដែលវាមានពិតប្រាកដហ្នឹង confident អង់គ្លេសប្រែអញ្ចឹងវាមានទំនុកចិត្តសទ្ធានឹងដល់មិច្ឆាទិដ្ឋិឃើញខុសពីការពិតហេតុអ្វីសទ្ធិជាសោភណៈធម៌អញ្ចឹងបានត្រូវរៀនអភិធម្មរៀនអភិធម្មគឺច្បាស់ហ្មងឡើយហ្នឹងចែកទៅសទ្ធិជាសោភណៈធម៌មិច្ឆាទិដ្ឋិជាអកុសលចេតសិក ជាអកុសលមកក្នុងករណីអីក៏ដោយឲ្យតែមិច្ឆាទិដ្ឋិអកុសលរហូតមកមិនថាអឺអញ្ចឹងក៏មិនអីដែរមិនអីដែរមកវាមិនតាន់ដឹងយើងថាបន់ស្រង់វកអីជារឿងពីនេះពីនោះចេះលើកហេតុផលទៅពីនេះពីនោះដែរប៉ិន អកុសលវានៅតែអកុសលដដែលយកទៅដាក់មួយស្អីក៏អកុសលដែរ
bên nào mới cha được thay được ưu tiên họ được nằm ong trin nhé ăn bên pon tái này đã không bãi có vượt pull tôi đã không bãi có vượt pull tôi đã không nôm bánh trên nước có lệp cửa tròn trường phần vừa bị chia pull hải đức mới cha được thay chứ ớt sầm khăn thay về bắp bay này mình bắp bay này ấy thế mình sầm khăn thay thịt phơ pin cao là ta khó cứ khó ấy đừng ao trâu mấy bao việc khóc thở hơi, u đeo được cù mồm nhỉ, này này về miền đời cái đây về miền cọt về miền mồm cay mồm ấy chẳng đấy, ta về miền là cọt PC plau khóc nên chả, u đeo bị chênh vậy, chênh vậy, bị đá chụp nữa, bị chênh khóc như này, tròn nhỉ, và toạt mới được bị chênh, bị chuyện nó tút môi cả đàn, vẫn là bị chênh bị khóc hơi. Vì đau chú khá này, vì đau bật sọc khá này chả này. Vì ớt đấy, tự đau chương mấy cái căn đau lên bật sọc khá này. Tức thế chứ, ta khóc khói. Ủa thế, vì tự bắt nâng ca khởi. Chẳng bàn bàn giật thốt và ông xâm đánh. Vì bàn giật thốt phải là thốt thôi ở dưu dưu. Đầm nào xong xa rồi bắt nâng dưu dưu. Toàn hát tức thế mẹ nè, mình tức thế nâng mùi phòng. Ấy, sát lâu dương nó không đầm nào xong xa rồi bắt nít. Đôi chỉ nè, miên đầm nào phơi chắc ngại. Hãy dần nào phơi chẳng ai đâm bay ở bên lướn tìm mối thở score phơi chứ bà xa mà tự thể, mến mê cha tự thể tìm bí cùng thông nguồn, đào cùng thông nguồn cùng vô là bỏ thông nguồn bây, tả thông nguồn bây đào lươn này tìm bây đào phơi để ai đào lươn bán mến phơi, mến phụ, mến chứ rõ mến bà la này thế này, anh ấy mà đào lươn vấn đề bảo tìm mối hình về anh phơi ai vô tả mối hình về anh phơi mới chọn ai bảo nâu thẩm thông nguồn nâu thẩu phơi ấy nè, ở sau ấy bậc khẩn là muốn tái chòm phơi khẩn dư thế vậy, còn là đa cắt phu, vẫn là tròn phơi, còn đâu ta rụng cằn dần thế vậy, ta à mũi nữa ta khóc phơi hời, luôn bên này có bên ta đó này, ai càng là chăng ai, u tia từ thở tới nơi này, tới những từ nọ, càng là chăng ai được cái mà luôn mấy cái đó. Chẳng mấy cha tự thấy nó đôi về anh phá miền này đôi chìa tuần nụ thuần toàn là hà này đôi chìa phụ đôi bữa mình ao dân tụ mục đôi xa rùa bị sạch chẳng bàn đôi không ngại gì mà ông bấm bấy và ông đầm rong tự thấy ông môn kê hà ta sảm ma tự thấy ta ngó sạc kai tự thấy cả đôi ni dạ tạm mấy cha tự thấy cả đôi tự thấy học sơ bữa ai đã tự thấy xung cổ chô nó không mấy cha tự thấy khó đúng không cần vì mình tô xéo tô tịch tân tới đầm náo mến tân tiên tân ngọt đầm náo ớt rụi phát tục tân ngọt ôi tật tật thệ nhưng đời dân mình dối lấy đời dân chết thật sao xa tớ thơ mấy chưa dù hoi thơ mấy anh ấy mau bị mình đập thật đăng này nó đau tụ con trò khâu nè chứ mà ngày muốn khơi kia bỏ họ thì kế đào mình chơi đào mình cực kỳ ấy nè nó nâng đào mình cực kỳ ớt chè mọt đấy đào mình cực kỳ chè mọt đang đang cái kia đầy ơi mày nên ngày thế cái chưa cái ban tròn trắng cái thay là xa tục đó bằng trắng cái lụa ba tiền lơ men tên thôi mau bây dùm nữa đó và thầm thầm mà chặt tròn thái cái men tới đây bởi dùng họp liên hạt ta miền ná cứ thay tròn thái mùi phong mùi lực vô cái định anh tôi thay đam cực kỳ ngọ mùi nó cứ chụp nưa năng mò chụp chọn bàn sọc năng mò chú pri dân cứ đập hoa là ngay miền na cực nên phải chọn cực họ tưởng cực đây hả hôn sọ mệt tả xua tha con na ra xa sal pram chẳng ta thôi chẳng na đầm bay ơi sal bang chọc chuồn khmien ấy cào pi chi yếm yol lệ thôi chẳng na ơi chọc chuồn nâng đòi cà prang nâng về ớt lọ đôi cà yol lệ cà na dừng yol thôi ban pần na pần nằng cùng prang ta prang nâng về cung ta prai hê và nâng về dân phơ đòi dô đòi miên chan tiện đòi ca sở lánh à nâng về bạch prang đôi
kia tha môi bà ông tra tha ông pơ là o nâng mà nâng là o phương ban đòi nghề cơ bản tay xâm rạp mà nâng ạc phương pơ là o nâng ban đòi lùm bà hay dùm phương pơ ạc rõ vinh bộ cô miên sân đàn ạc rõ nâng phương ban đòi nghề rì bộ cô là o phương ạc rõ ban đòi lùm bà vì chứ nâng miên pơ nà đòi vì nghề thơ chiêng rì cơ sở nọc thơ chiêng nế sạch hay tờ lỡ dưng vô thẩm mạch chẳng dân vô ơi khơi lùm o bò về chẳng thấp đôi tiền kỳ thà xu nâng lõ ta dân ở toàn khơi phỏng chỉ thà tạm cái xu nâng lõ vẫn đã khơi nâng lõ mạch phỏng chẳng dân thầu tụng mơ về lõ mền ọt bà này mơ ở chứ bà tức lõ mền ọt rồi ta khơi lõ hay tự cả lấy nâng miên ca cổ ô chungui dân tư cho là ca của vợ lo hay bạch nà non tiếng ngày khởi tớ luôn ai mà cái hám của mình sẽ đạp đấy phù vực hơi là o men hỏi sao nó đứt nia sắc sao ở khơi lùm o rồi bao việt sân này à ca phơ tam rồi bia tụm lọp rồi pin đi nước ở ban lo thế sao lưng với kia là xa sao sao mai put ca chẳng kê chúng ca cái cái bông ta phật ra cái bông ta rom cái bông ta stu tray cái bông ta ấy chứ nó bây giờ cái sự đáp dốt cái bỏ chào là mọn lẹ phưng rồi cái khơi sẵn lưng là o chiêng cái âm nhạc rầm thạc khom mẹ nó bây giờ cái dốt thật sự là o chiêng hói cái âm nhạc rầm thạc khom thì vì tôi chưa sợ bài chất tự bình vì bố có sao đẹp bởi tớ không nông sẵn lưng bởi vì về tình yêu mình tập bí sau mà nó hay nâng ổ bê khá mình ta sẽ cái đấy sợ bài hay nâng phép thông mà đà bạn mình tô mà nó không nâng nghe chúng mình nó đây sờ lạnh sờ để xa sờ lắm miên ở rom tha miên feel tha viết bả bạ nó về đây cái sờ lạnh rương nằng nè hào pa ôn chắc hình rụm nó không mệt nữa tha ưu tiên hào pa ôn sờ lạnh niềng nam mình nè hơi tê tô kê dục dục chầu chẳng á vừa tam thầm đã giờ ngồi đây chứ vẫn đợi chặt nó bị chọn á đợi chặt nó bị chọn mai hàm ơi cùng đây à, cùng cùng nấu dục chầu về với chập đây chập buồn dễ sập tiền với trăng tình dậy nàng ảnh vì miên tập chơi game thơm mấy trăng trăng cầm oai mái đằng đường trăng chốt nó ắt đi ăn chặt sả lạnh kề khăng chặt nực kề khăng nó sao được nè ta sả lạnh pin bè đồ hái về lên cứ thật thơm mấy prăng oai về là oai chẳng thổi vô lùm o bao về sắc xa bị sắc khá bọt nâng, sắc xa bị ong rồi bỏ vía. Hay hạt ấy bạn trâu để xa xa nâng, lùm o bỏ vía cứ coi là dàn ở thua pram nâng đầm bay tìm mối đầm bay miên mệt ta. Đầm bay miên xa mạ ở chì vẹ, đầm bay sợ tia ra xoan tao xa, đầm bay sạch chạ, đầm bay áp bà mạ tật thua. Đăng cô đau rồi bỏ vía chẳng tức là o hay. Nâng à. Chẳng đôi cả đương nhiên chăng đôi cái trụ và đây chăng á thứ mấy tầm bay ơi trụ cùng chộp bay ấy tự nhiên cái miền prang ấy mà hàm sẽ đạp không xây cả đời ta tâu chỉ hôm nay chìm non chìm nô chặt bao giờ hay về lại và bà prang này vấn đề tàu yolson mà chọn ở yolson cùng toàn á bờ tham toàn yolson bạch xá đấy sao lắm ở từng vô phong cái chè đã cầm niệm khnêu tập bài nè thì họ vào sân này ngày nâng kỳ rom ấy nếu mà xà vào sân ở oi rom tập bài để hô tập này nâng tè nâng về ở oi tè vô sân đó đòi vô đó lẹ phấn lẹ đối dương chu a chào chứ nghe nâng à bơ à cọ nâng đầu pe để dương vô thả cọ men tê nấy với âm nhạc rom thật sai vì pro chế tân nè sẵn cái chế tân nè lẹm bơ cọ lẹm ca sầm lạp lẹm ca lùi thuộc kề lẹm ca vào bực khóc nông côn vào buồn kề lẹm ca này dây cọ họ bọc ra lẹm cương sờ vằng hay lẹm ban xuống lắm cái tôi là vô thả năng cực khịch sần vô chút ba chân móng á vô thả cực khịch chứ đôi chân chu a chào chứ cái này vì nãy tôi chu hơi chọp tục rồi vô thả năng về bỏ thở bỏ chào lại năng đại dương chẳng được cao tập bào tức miếng tu tức miếng chỉ bạch chênh á ắt miếng sẽ đai vô mỏ lật vô mỏ ấy thế nó phải đăng thả năng về ắt là o hay vô chênh đó đầm bay ở vị trí xanh đó.
cái cổ mò nâng chính ớt sẽ đai ớt miên vô một túc vô mọi cái nâng à miên prăng ấy thả ớt prăng ấy ôi ta khơi nâng với cái kịch mên to tự tiện ấy chứ một đà ra ai miền chậm ngọt pí trong su lùng cứ đời sụp nụt thì mỗi nước pê cầm tạ tay ao chia bạch chay bạch chay nước cát lang đã nằm mau nước sọc nặng tục ta bạch chay từng pí cát lang prom khnía tại tề bạch chay từng ó vì miền chiêng mà phây nó bạch chay cát prom khnía của miền bạch chay cát môn cầu của miền bạch chay cát môn cầu cứ đôi chỉ sóc hay nằng tục mình ai cắt ruộng này bà này, bà thà tục cắt lăng ở miền vật miền sóc ấy, bà thà sóc cắt lăng ở miền vật miền tục ấy bị chật khnề, chật khnề. Bà nè, bà chạy để cắt ruộng khnề bán đôi chỉ xăm bây giờ tập bà chạy, xăm bây giờ tập bà chạy, nắng bà chạy nắng bị cắt ruộng khnề bà ở miền bà chạy cột cột tục nắng về một cái đấy. Hay bị chạy khá tiếp với mình xăm và vô tới việc cao đầm nào khá nè ở một mùi tiết là ta sẽ hát chia tập bị chạy vậy chẳng tệ ở bị chạy khá tiếp việc cao thì mùi khá nè hói việc con trô khá nè tiết nắng hát anh nhầm manh nhập bị chạy nó bị chui khá nè tiết chẳng cả lại nóng vô là chạy bác cứ nó không cầm bì mà hát thàn cầm pi mà hai bát thán nó chưa cầm pi trong cõi đại dân cùng nức hơi đang cầm pi sụp hơi á cầm pi rẻ nó cứ chỉ dùng râu thua và là dân là lớn nó hao cầm pi mà chọn mùi sụp hơi biết là cầm pi nó mình sụp hơi thì cầm pi nó cứ chỉ dùng râu thua đầm men dùng râu hà thật cầm pi rẻ luôn áp đầm men dùng râu rồi bỏ thua và chay mà phải buồn nó cứ chỉ cầm pi mùi mình đây là thua đầm men dùng râu mùi vấn đề đòi vô một và riêng to này vô vô giúp một cha đã sập hấu dân hay là copy thố nó lơ sập hở mẹ này đang chăng bạn đang sân ngày nay điền vậy thôi chơi đâu chơi tích bạn là thà thà mình hô bị sai để dân cha nè mình để dân bị cha nè thì hãy thà còn đập bạc pleasure clap clap tới hay miền tây riêng tới nẹt tiếng lái nâng khơi thà mẹ riêng đam bay nè thì riêng tới bàn khơi thằng nô hỏi chứ cái lại để dân tơ cả mẹ chỉ rụp hết mẹ chỉ say say bạ phụ say đam bay nè ấy tông oh riêng tới tới khơi thằng chỉ cần lại để dân thầu cả hạ đôi chỉ dân đào đào tới vì muốn mơ mình khơi đập về khơi nó vẫn đang thực chưa cũng nọc mà ha xa môi để thay dân mà đang ưu tiên họ tham mấy vậy bởi nhận nhóm dồn bị chặt mà nó dồn được mà ưu tiên họ tham để mà dồn bị thua cao bị chạy họ ngay ta mà được dạy bỏ mặt nó nữa nâng à đang thật cái dồn lôi ấy một tình ôi mà lấy chắc ưu tiên họ tham miên chiếc đồng lầy chiếc đồng bọc hàng cầu xây cái đó ấy một tình một liền khu các bà tham ôi ôi mà chụp vô là nâng ôi thì chưa khó chưa bây giờ bị sai bên ta ta sân bạc nông lâu nên anh miền ấy là bỏ tới nhầm bờ cái cầm riêng bàn ai tao nè bờ mình tục bàn nè ta tới ảnh vầy ngọp anh nâng thơ vẫn mến thơ đòi chưa chẳng ấy khả nà thơ tam cái sông ruột ta bằng này tại bờ đăng tha khả nà vô sân bạc nông lâu nên tha một tinh ôi mấy ôi mà phơ phơ từ chưa nè ta ôi từ chưa khó mọi ả rẹ vinh đừng miền say ở đằng miền ấy để tham miền này tới một tinh ơi mà từng chẳng vẫn mà thà bất kỳ cầm riêm ơi vớ bản u dân khai ngọc đại nó tại bất tham thà cầm riêm vô say một tinh ơi plek ơi tụp lơ với nhớ này ơi tụp lơ tụ chưa nè ta chưa ai đẹp phai cùng khmau chơi với đứa ở miền là bỏ nè miền nằm lại đứa có thà một tinh một liêng các ba nó ơi bìa chụp vô là sẽ chạ thua nâng vinh nâng ơi là ngực là ngon tới ơi chưa tập đẹp tập đạt không xui chạy cho vinh đó này à này được ăn miền
hãy xua tha dây chẳng ngủ mơ ta ai nâng ọ lê dây ta ai nâng lên chẳng bàn xua tha là bỏ tiếng ọ nâng nâu chẳng bàn này xùm rạp ca chẳng bàn nâu chẳng bàn dây trăng mọ bần mái còn nè còn nè bây giờ tha à xây đầy dương bàn ấy với mình tầm lấy chiêng à nông chiêng à nông nâng này dáng ấy bàn thamàn dây ta chông đầy nhiệt nhôm vô cầm riêng rừng liệp rừng sạc ca rạ rừng ca rộp an ấy màu tục thầm mà bán hướng ấy có hãy nè dây phẹt mà nó cũng dây chăng khi mình sẽ bài chất đi dây chăng với ba cái anh chênh cho anh đang xảy kế anh không anh lô của thua nâng thế nhé mình xảy ấy bởi thầm mà mình dây tam là biếp thầm mà nâng ôi lè lè chăng mà thế xua thầm miền nè vô lấy vì anh miền say ở cây chơi rơ bờ lùm lùm ta là hôn vì anh miền ấy cây chơi rơ thì nè để miền bản nhà bấm rong tay nặng bà cả nặng bà anh đấy nè tạm bớt anh nè nó chua từ riệp kia chẳng á hay dân nè phẹp ọt phẹp ở bà cả nặng tôi ở đào viện chẳng khi em thầu viện thế đấy lâu sầm nu bần to từ tiệt mà chú in chẳng nghe xôm xu cà miên phây bón cao sọ tờ dạng nạ đáy bụi nạ chất khang của nạ bàn bón bếl con bảo gót đào phâu khó hơi tha bà con gót kia mình đô lỡ đào phâu trở vinh gót cao sọ mình chỉ ấy thế hả nâng người khăn là chỉ ca tăng chất bọc gót xong tay anh bị ca lẹ bong bọc gót ấy chẳng thơ bạn cần tha viêm men chia plau để dùng cua copy tam nữa thế có sợ thoải bể hay nên tham ăn mà tham ăn chia bột bên mặt chưa gió sợ cái khay chồng ngọt bạn cần là bây giờ cấp bị tầm hôm này ca le bong bọc cắt cua từ tu dọc ba nữa thì là sợ nó cọt sờ lạnh nè như thế nè sợ nó cọt sờ lạnh nè bớt sân chỉ dùng phơi nắng ban chấm sốc chất cao sợ anh nắng dùng từ tu dọc bị ca le bong bọc cắt mấy thế mình đây thật còn vô chất tục đạn nè nó không đường nâng vô chất tục đạn nè vừa sợ nó chỉ tì sợ lành bỏ cọt hai bỏ cồn ai vừa bán á mài cao sợ vừa tờ tê còn cao đây bật phơi mến cao mền vẫn đây mến cao tục ban sứt ban liệp ban sợi ấy tê tay còn là bằng hai nữ ca lẹ bằng bỏ cọt thải xạ xóm nứng à sầm nôm po để cọt xóm nứng à nâng à nhôm nơi đi học đôi chị bê lập chung bắn nóm kia từ vát bố khai mai ưu chị đôn chị ta một cách chị đam dùm nưa lùng nguồn nâng này thật ra mà tha chị đôn chị ta thật mà mình chật ạ khỏa chân đi mà sọ lọc bố nâu chị mùi miền ta khó mỏi cả lạc luôn đấy ai chả khỏa vụt thi ní lòng chắc rốt đôi sẽ đầy cổ rốt xong lòng chạy đốt chui bình dối nấu bếp gặp thoại bằng cung bế trâu thơ đôn mà đách đầm bay ở chất bò trâu xì cơ đấy rì rì khăn nông côn bà rốt bà thô bà xong đói cầm ôi bàn trăm tài sốt riêng ở dôl bìa mùi mùi nâng sân nó ná ưu tiêu hò thà ít tệ bệ xó phẹt cơ vi ả rà hằng bà đầm miên bà phía ông nốt trung bà niêm thác ả rà hằng bà bà ông chẳng ai chạy sắc sở trâu bồ cứ kỳ lạ chân dân dừng riêng thật ta kỳ lại nó sẽ kê hai bê đa bọn lê bọn kỳ lại nó bật tì bọn bọn nó bò đi sót dàng nà vì chia cho ra nạ xăm bàn nào rư có xăm mà xăm bụt thố trông bà niêm thật xăm mà xăm bụt nó cứ bọn trả đăng đòi bọn bê được luôn ai nó sẽ chạy thua nâng nó sẽ chạy thua nó sẽ kê lại nhưng đang ở nâng tiệt vì chia cho ra nạ xăm bàn nó bò được bố đôi vì chia nâng chạy ra nạ sổ cơ tao trông bà niêm thái trung mình em là sợ cái táo pro bọn mình làm nào là o tầm nào bọn nó mình chụp bẹ cái nông lộn đi tê đấy tầm nào sạch nè mình chụp bẹ vẽ vân ấy thằng o lô cơ vật tư bọn triệt thằng o sạch lô trai lô nâng sạch lô sang khai là lô ao ca sạch lô nâng chụp nách nè mũi để bọn mình triệt nâng kia nè nốt tao bọn phải sao đòi xây là thì cuốn mình
miền bắc cô nạp mà vợ nghe dây bị lọ để sờ là xem mà thấy đôi bàn nhà nằng chẳng thâu liên ở yul bây mui mui để dưng spat chi tới nằng tôi thì yul ban bị chia thà ba mình yul là chia thà thì lư ngầu nằng á ở đây ở chia thà thì tự phải cùng sông thì ở lâu nằng khi nhớ đại dương bị chia na quân bộ phút á cột sờ cả ta cột sờ cót lên sông mà ta sông men cột sờ này cột sờ cá cứ xích lấy chia thà ở miền tu lô phe nằng nằng ấy khi nhớ chúng ta nên ở yul cùng cho là đường riêng năng hay bật thua nó đối chứ nào đây tại dương yul thua là anh cực hướng thua và cài chui này chui nó phải nhưng mà mất quân bật thua xoạc hà to phía cơ vệ ta theo mô bật bà để giả thì thua nó cứ bị thua trầm trời khơi đập lâu trầm trời để bỏ ông xùm đài hỏi miền hết miền phòl nâng chả thla chấm hay nâng mẹ buôn phòl buôn là biển mùi mơ miền cả lại ná tư tôi bưng bật thôi năng ôi chui đau dương mình sẽ thay nông ca bạc để bạc riêng sốt dương lớn vì chết thả vô bà phút mò an tiên là vô à cái lai bò dương năng vì vô là mình đó là chẳng dây thả trap á thưa trap bà phút á an ấy bà phút phơ chẳng dương mơ nẹ thơ phong ai dương nó vô là mạch dương ọt phố mơ ảnh thân không ạ ế ca bà phút phơ năng khơi ngọp mê ná khơi vì chốt chây mê ná đôi rồi đức tâm rây na la kia chứ thả năng phổ bốt ta mến dương ná mấy con mình mơ à tình năng ạ tết đó là bê lập ông xa xá nè bạc đi giá thịt thua để chỉ thua miền côn đá để chỉ cua được lực năng mến xâm rạp tư một đọc rù tê xâm rạp vô mùa riêng vô mùa xoay anh dồn nhé ảnh năng vô trâu ạ mẹ buôn phòl buôn ở bên nế chỉ thua được cua trâu kìm ra nè ta mà vậy để ban sạc xài màu nồng, tham ăn ở tận dây chăng, dây tập ăn nồng, tham ăn đang ôi tham ăn cay, giờ mấy chứ bờ hiệp bật viền chăng, ôi tham ăn cay, mấy tham ăn cay một cái món á, ôi cái đồ chụm dây, thiết bật viền chăng, yên tâm mơ quân bật thô nưng, cái nào được lực, đôi dịch đây chỉ đặt lá, ai châu đọ ôp chà ra sma thị bản, hay chất đây chấm rối nhau châu đọ ôp chà ra sma thị chất đấy mà ha của sao nhiên là sang bình dịch. Mà hai của sao nhiên là sang bây giờ chân nó không tu mà hai của sao nó miên tu lô phẹt nó nâng ấy ọt đi miên tu toàn là hai nó không nâng ấy ọt đi sát chai miên tài ca chỉ đặt ra nâng ca đâng cùn bây giờ mình dừng mời dừng phản công hỏi ngay sốt đôi khnê ẩm bơ đôi khnê bây giờ sốt nó chọn tạp bàn toàn bàn ấy tôi xong à toàn phương ấy tôi xong à và ca ta lô phẹt nó đông mục bè nâng thì thật luôn anh trâu à anh lơ cả nó cái thôi chăng đây anh nó rương kê tôi mơ dương mơ thật bị khéo đó vong miên à bị chia xâm rạp cho mơ chất đó ta có xo rồi à có xo mơ không chất luôn anh Hô bị say tu thật ta thọp miền mình nô na mình nè mình toàn ở cam hơi ai sầm rạch thô chlong đòn để biến ban đại được thế mình đang chlau ipi na tu môn này suôn chẳng cần chết tha group mình nô từng ở khmien mình nô na mũi khmien cam mề khmien này tại tôi là sầm ra chỉ bảo là hoàn hảo bằng ở cam cam nâng cứ ở là hết tôi đào bên sầm ra chỉ bảo là mong khả năng bên đó sầm ra chỉ bảo là hoàn nâng bộc lộ ở cam mong phân số bị muốn nâng miền này bộc bút cái đôi đàn cái đôi sợi bút cái đôi mâu cái liên cái đôi miền cam đúng không là hết tôi đào khả năng chất này arahat tầm mẹ cái nhiên đúng đó là khả năng năng mong ở cam lìm cam năng chia sớm một chết đặt bụi cam xem xem chẳng phải tôi là vô thật tới cam năng sẽ phong dù cá vô cam một số mình vô là cam sẽ cam cứ của sao là cam năng ạ của sao là cam năng tu mà hai của sao là chết năng của mà hai cả tạ của sao lấy năng hay năng ạ của sao là chết đập pí năng chia cam và nó không càng để dây bọc mà dưỡng
vậy ta cầm cầm nó chờ nên vậy tự đào bị ba vậy ta ô về tận nia nè chơi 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 anh ngay cầm mình là anh phò cầm mày vấn đề bên này vậy mà cần bắt tiếp thả cho bộ câu để sầm rạch thua tròn cổ khởi chỉ ba nửa bên nửa bên hay tai miên chỉ vượt ruột nấu nướng nấu miên phò cầm đài rử tê anh đang chìm lại xem muối cám muối phò cầm xem cái này cám cứ che tận á đại bộ phận cám ờ trâm ả hạt mẹ cả là ờ linh nà na có ở đây có vấn đề bộ phò rồi bỏ cầm cha nhớ phò rồi bỏ cầm cha để thọ phơi bị muôn máu ao tận đầu miền chỉ vượt bộ put cả đôi có mình ở đây phò cầm nâng khởi đôi tê bộ tọt bộ miêu thọ đại bài bộ bàn bộ ông này anh đang mệt cầm mè phò cầm vị ba robot cảm nơ nâng ao cái nhé ờ riêng ấy tiệt riêng nơi con đường về ranh giữa can nâng đại về ranh giữa priem niệm môn bỏ ông cùng chạm bờ xa bay khé thưa cái plek bờ kia cho han bỏ ông đâu bỏ ông mặt sau miền ấy chán mà bờ xa nó cái plek đâu anh đang bị ba cảm chả phò cảm chả đại cao biểu chuyện na môn bỏ ông thập tệ deal nè bà bật thô tha mà nữ ọt phơ sài chứ mà xóm nà mô si bài sạp sạp chẳng thế xóm được si bài xe xóm được si bài co của họ bài xe ấy vinh em mà xa nâng vì khẩu xong nâu bóng chan bài xe nâng này à nâng vì bạ cam chả nè căn li lính sưu thật ông cú lưu mê ra trao được khó cơ tôi thật đã lô à sao lô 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 loan lư nâng mên rô đây bàn trời vào ông cú lý nâng bềm đáy mê lê nó mê lê bần là cạn mó cứ mê lê nên à bị ba cam tôi tại bây giờ họ nó chỉ vật phân mà anh nó tiền cam tiền bị ba rồi bỏ cam à linh mà chẳng vì miền tây tầm nãy cả nơi khả năng đại lục sầm rách bây giờ họ khơi chế ba nơi ở đây sẽ chạy thô trong cầu ấy nứng anh nó cam nó cam chỉ của sao nên của sao nó linh mà số một chết mà bản tái vị ba rồi bỏ cầm nở miên trâu kì chê trâu kì phải trâu trâu kì vay trâu kì sầm lấp nở miên vị ba bỏ cầm nở miên đức bệ sa ma sam phật nó trâu niên chân cha từ trâu mua bằng cát chỉ nó có cam cha bỏ vào ngồi phò này riêng niên mẹ con thì dê chua nẹt còng nẹt lê nhau chế bỏ ông nơi krong cao xăm phí mà tính nó có cam cha bỏ ông này vô ạc cả nạ chất để bỏ ông lưu nó chưa bị bạc rồi bỏ cam dân dô lùi rương nâng khá tức dân tự tùa bỏ mấy cái chế khá tức xuống luôn này nẹ chế dân hay dân nẹ lưu nạc hạt chế ăn lâu nẹ chế khát á khát của xoan lên muối chìm ràng tập bạp lên muối bây giờ ai tự tua cà chê bỏ kê bán ai cầm nọt đăng thà chi bị bạ cam chà bán thì muối dương là luộc ọt bạp chà mùi ọt phò bạp chà nước muối thì bây dương chìm rán bôn thâm mây mùi dương chìm đánh pi tòng hay nè chê dương khát pi tòng thì muối và càng bạp thì bây khát bôn mày nhé cái nè khát chìm đánh dương nè dương chê cái bàn dương khát kì chê dương dương chân nánh kì khát bàn chân nánh tôi là dương chê kà bìa khuôn vóng nè bởi dương ọt mên sợ tệ kà bìa khuôn tế khát ngọ khả nè chè ngọ khả nè anh ấy được phương kì vô máu dương tự tù phương máu bọc đập tè dương đài chẳng thiệt bất cù vô kì cùm rù ưu tì hò thà bởi phương nợ tè kê chè mà khớ nhớ nâu sọc mai dương
bây chạy bà tia xe bà tia chút chút nâng hô tử vô tức banh ở bên tia chạy bà tia banh lưu tử bố lưu tử chạy bà tia có mỗi cái chạy mà đò anh mà bàn chìa tia hoa mùi lọ nâng bà miên nẹ cắt đau chìa mùi dương chê bà chào dương hát đôi khơi cái chạy bà tia chân ai phương cái ai riêng mà đò dương đôi chân dương thảo vô tức vô tư bà luật viết có mỗi bà riêng chạy bà tia dương à là bà khang cái đáo dương chạy nâng khơi nha. Và là chặt dương nếu do ăn miên tức bật luật ở đây cái chết chạy đài, cái chết chạy đài là hột từng ngon từng cái này từng tham ăn từng ấy đó và nó đằng mà đằng tới câu về trần nành đắng trần nành mà mùa ấy thì mình sợ sợ bị lơ phong sang sai nó cầm chìa cầm តើប្រធោសម្រាប់ចាំមាត់ឬក៏សម្រាប់យកមកបញ្យលប្រពុតបរិស័ទហើយសពថ្ងៃខុសឬនឹងឥឡូវស្ដាប់អាត្មាមើលអាត្មានិយាយមកម៉ោងជាងហ្នឹងខ្ញុំគណនាអាត្មានិយាយមកម៉ោងជាងហ្នឹងមកសូត្រប្រាប់ឬក៏មិននិយាយប្រាប់ហ្នឹងហើយសូត្រមិនអត់ប្រយោជន៍ទេសូត្រគេសូត្រឲ្យចាំ មិនសូត្រឲ្យយល់ទេសូត្រមានប្រយោជន៍សម្រាពុគ្គលខ្លួនឯងសតមកសូត្រពាក្យថាសូត្រមិនមែនថ្មអ្នកសូត្រឯអ្នកដតីនោះបានប្រយោជន៍អត់ទេដូចយើងរៀនមេលេខយើងរៀនរូបមន្តគណិតវិទ្យាអីចឹងយើងសូត្ររូបមន្តសូត្រមេលេខសូត្រប្រយោជន៍បានតើណាប្រយោជន៍បានតើអ្នកសូត្រទេវាលេងតើអ្នកស្ដាប់នឹងយល់ដែរ ឧទាហរណ៍ថារូបមន្តអីរូបមន្តគណិតវិទ្យាអីចឹងគេធ្លាប់រៀនអានឹងដែរដល់យើងសូត្រទៅគេលឺទៅគេចាំដែរបានប្រយោជន៍ដែរតែបើសូត្រហល់ថ្ងៃដូចអ្នកថ្នាក់ទី12សូត្ររូបមន្តមេរៀនគណិតវិទ្យាគីមីអីណានៃហើយអ្នកអត់ដែរចូលសាលាទៅស្ដាប់វាអត់ប្រយោជន៍ប៉ុន្តែអ្នកសូត្របានប្រយោជន៍អត់ថាបានសូត្រទៅចាំ វាអត់ផ្លេចអញ្ចឹងតែມັນអាចអ្នកសោតហើយទៅកាត់ប្រយោជន៍អ្នកស្ដាប់អត់យល់នឹងកើតទេអត់ទេហ្នឹងហើយហើយម្យ៉ាងទៀតមានប្រយោជន៍មួយទៀតអ្នកសោតបានលុយក៏ថ្ងៃហ្នឹងអ្នកសោតបានចាំផងបានលុយផងបានរបស់ផ្សេងៗទៀតតែអ្នកស្ដាប់ទេដែលអត់បានមានអស់ធម្មិកជីវិតធម្មិកៈជីវិតណាសួរតែប្រសងបើកឡានបានទេ អឺអាត្មាសុំថាបានអត់សុំថាមិនបានឬក៏បានប៉ុន្តែខណៈគួរនឹងមិនគួរអានឹងសេចក្តីយើងគិតព្រោះសម័យព្រះអត់មានឡានអញ្ចឹងណាសម័យព្រះអត់មានឡានហើយម្យ៉ាងទៀត យើងនិយាយទៅតាមធម៌ទៅណាប៉ះពាល់កណាខ្លះក៏ជាស្រីថាអ្នកបួសនឹងគឺជាមនុស្សគ្មានកម្មសិទ្ធិអញ្ចឹងណាជាមនុស្សគ្មានកម្មសិទ្ធិច្រើនទេគ្មានរបស់ផ្ទាល់ខ្លួនច្រើនក្រៅពីរបស់ប្រើប្រាស់តិចតួចហ្នឹងទេហ្នឹងបានចំជាអ្នកបួសតាមពុទ្ធហើយតែមានឡានខ្លួនឯងវាអត់ខុសអីទេបើគាត់ថា វិញមានរបស់ច្រើនវាឡើងជាអបកិច្ចចោលចាក់សិលអហុកវតតែនឹងវាឡើងទៅជាអញ្ចឹងណាវាទៅជាមានរបស់ខ្វល់ឥឡូវតែមានឡានមិនខ្វល់បើកទៅមិនបើកខ្លួនឯងក៏ដោយឲ្យតែមានមានរបស់ថ្លៃថ្លៃហ្នឹងណាមានច្រើនដល់បើកទៅប៉ះទៅគិចគេទៅ เรื่องการเราถ้าคมิงบางตัวป้านี่ป้านู้มาวันเจี๊ยสไรไอ้บางเมื่อโคตรล้านนั่งอ๋อไอ้เจ๊เจ๊เจ๊เวียนเมียเหืองควอลเชิญแต่ถ้าเมียนจังอ๋อข้อไอ้นั่นก็เวียนโดยจะเหมือนข้อไอ้เป็นแบบกึศตามเพลย์เจ็ดเวียนควอลเชิญเมียนระบ้องเวียนควอลเชิญยังไงนั่งยังกึศยังเต้เป็นยังบัดตัวตัวต่อยได้ล้านคลาสเกี่ยวกับเกณฑ์โลกทำไมก็คลับเกี่ยวกับเกณฑ์ล้านเลยเพียงเราทำไม ปะเกณฑ์อาตมาแต่อาตมาบ่ได้ตกจะบ่ខ្លួនไหนทําไมเอาแต่โยมเด้อ ผู้ก็บ่ได้ដាក់ឈ្មោះอาตมาได้
lán nhận nhôm bọc kén mà đấy mà bọc kén pi đây nè càng nó sọc mà nhôm và cả cột tầng ốn bọc kén là CRV nó mùi phần thứ ba đã một mà đấy nè hay nhôm ở bậc lá lẽ cái ná oi mùi này Highlander phần thứ ba ớt ớt chưa chưa cầm mà sứt bọc thứ ba nữa mà chill tụt đó sẽ mùi bẩn liếc chill chuồn từ nhôm cọt bạc tới cọt chì phong tới dù dù thoa chì mà đòn này chẳng đó cái tức bây giờ là chật một miên rương miên rau mùi và lấy cái mình tôi hao mình chà lan tôi phải đăng ấy à chẳng ăn miên này đã chẳng sưu phần ta tinh đã chứ một luôn ai nâng về bảo bạn này miên rương miên rau bạc bạc kê bạc anh miên miên rương ta nè ba cái việc miền rừng mà chả nâng từ tiệt đã lâu từ mùa mà chả không bao lâu từ tiệt về căn từ rừng đào chờn nên chẳng vân cả na ông nam miền của miền từ cho thà mà mình chỉ thải tiếp vân là cả na à từ miền đó về khoa khoa chờn và thà nợ bò là tê tới lâu tháng thầu miền bạc từ này từ nó không miền này chung mình nó sọc mai dương ôi tại chỉ ti chè thà bỏ kế mình vào bãi thế để mà nương mai nương vậy tư ọt được luôn chi là nó nhận nhôm sông đất này tận nọ ấy chân tứ ngày nay kêu mình đất tạ si tình mùi cháo thà chân tình mùi cháo tình bị bồ sát từ cháo nằm bệnh ruột chặt đang hay bị cả bạc năng từ tiết mà tha mình tha khâu rồi trớ rồi sai từ thời máy bột được cá về ăn miên là để chẳng bây giờ vô mà lấy miên là cua hay năng mình cua và năng ấy miên ấy để thả đặt khan nó mà mình thả việc còn nâng ca chá ca đai chá ca chương thông sọc về dương bộ văn lấy nâng việc bằng nâng sức khởi dự vọt ấy nâng dự trở tiền chô đai thật ấy tâm bất lúc mình tự chá ca ấy lúc cạch chá cột là nâng vâng là để bánh hạt mà bắt đầu nó cứ tha chô bộ bạc kì dương bá cơ nà nâng dự bánh hạt chô bộ bạc kì bọc kì sạp rướng về bộ bá nà bộ bá chương khó dương về nông phết nắng ấy miền làn bạc có bọc kề chẳng nó đường bầm cả đường ấy thế có tạm tần nào thế chứ mà mình thay chứ vừa đi dạ tham mê sự thật ta miền bạch chay rằng mấy ban bộc quân bát na chi bộc put bạch chay cấp put sao vậy put khóc niên chẳng mau bị chật và khóc niên đúng không á chật đòi ăn thay bị chật đòi kịch khơi xem khăn niên về mình đôi khăn niên đây mình được cả bao mục cọ đôi khăn niên để sai chật chật về kịch khóc niên đúng không anh chúng nó chập đam để phịa chụp chay ní sự thật mình nó slap đòi hạt phần màn vàng, ơ hạt chở nè phần sợi bọc mao mềm muối cái đạch cho, mờ rần nẹt nâng chai chỉ pì, ca là mờ rần nẹt nâng ca là mờ rần nẹt, dừng vô này chỉ khai mất ta slap đòi ở hải du, rồi có bồn nâng hay slap đòi chạy đòn. Cả là mơ rả nạ nâng cứ slap xong cua tam cà lá ư tì hoa thà dụ cà là bỏ mán chật sập pram bạch sập ấy gọt slap chẳng nâng với xóm ai à dụ bần nâng slap nâng với xóm tam cà là tại bởi trâu slap đôi chùm ngư riêng tập bát trư gọt đôi cửa thân ạ chả ra cho trâu kê xâm lạp bì khám ích hoa thà ạ cà là mơ rả nạ slap mình tôn đòl cà là bê bì lìa slap mùn bởi dương priêm chùm mùi nâng rộp bò cầm bóng á, mũi cái thằng đo delay về tàu ó, phá lên cát mũi tiết với khôi môn delay, vấn là khôi mấy cái đó phá cát đôi khi slap, giang ná có slap đôi khi,
tự tù xóa viết thả sơ tay chỉ cả bệnh. Sạch đầm rây xó chúng ta su khnông bệ áp bị thóm ta vị phù tà róm nâng áp vị phù tà róm cứ chỉ ở vầy. Ta tự tiên làm bệnh nạ cứ chỉ ở vầy đá. Nâng bệ bọn áp bị thóm tích nhiều mình thọ bà điên mình dồn lên bà dồn tao gọi dồn lên bà thamà bà dồn lên cả nà dương chạy vì thầy chất vì miền pi pi vì thầy miền tam bàn chật thuế cứ chất đời với cao tam phân này thì chịu cho mòn đạt cái tam thuế nâng ọt miền vị phù tà rõm nâng ạ vị phù tà rõm mê tam nâng kì miền bị hào buồn miền bị thà ạ à tệ bà rật tà rõm bà ta rõm, mà hòn ta rõm, à tệ mà hòn ta rõm, nâng tam thuyền pram nè. À rõm nà, xùm lên, chỉ rụp ấy vì mô chú bạc lăng, phang phang mô mô, chú bạc, chú bạc, chú bạc, chú bạc. À rõm bạc nâng hào tha, mà hòn ta rõm. Nà vừa là môm, vì ọt ai đo ta tiên làm bà nạ kết, nâng hào tha mà hòn ta rõm, chỉ vòn kết bằng phần cả nạ bàn. Ây nà môi tiết, vì đời sao à rõm nó càng để tối mình đây thầy bảo cho bà thế lưu xùm lên mà tưng tít bà nè dựa đang thay chì xùm lên ấy chạp ọt bà nè tới vì hiện ọt cầm rạc một tít nâng hai thà bà rạc tà rõm à rõm tối xùm lên nó có vừa tối rụm nâng có vừa tối mơ mà chứ bà khăn nâng có vừa mòn tít một tít vì ọt bà cót thay chì khăn ấy nâng đời xa phở bèn ở tây tạng nâng cà lòng tớ chạy là nãy nó mới cà lòng tớ chờ đón vì rốt một đo ta phục vẹn phần phần bì bày chẳng tớ ọt lăng cho vọn rùi tế nâng hạ thạp bà rạch tà rõm nâng tam bàn cho thủy hay mùi tít vì ọt chlong cắt màu vì thầy thủy tế vì nâu ta phục vẹn chạy là nặng chạy là nặng chạy là nặng hốt phốt tử ọt lăng một càng thủy xót nâng hạ thạp bà rạch à tệ bà rạch tà rõm cứ tốt mình tên đưa cả nạ bê dương đi luộc xùm lên một bạc để chị đáp bà nâu vì ọt ọt ao dương đăng ấy vậy khả năng đưa hiện ngừng ngừng tí tí mình tên. Đây lại tam mano thuế, nó tam mano thuế đây mình bẹp con nâng này thì chịu cho mòn đạt cài chặt nâng ấy, rồi câu việc cắt bằng top pi này thì chịu cho mòn đạt cài ở sông tôm mình vậy đó chặt, hai việc cắt từ tam mẹ no thuế, chẳng bờ rương na, arom na với chữ ba, cứ tức chập khởi, cứ tức khởi, cứ tức khởi nữa, à chữ ba, anh hát tha vị phù tà rõm vấn đề về tam vị thầy chật để tam mà nô thuyền này hai bậc cơ tư về ọt sâu chữ ba chật nâng về cơ tư rương sấy mũi về mình sâu chữ ba hát tha á vị phù tà rõm mình chữ ba hơi tạ tia lâm vẩn nã cứ chiều vấy tạ tia lâm vẩn nã vì mò bị biệt đam thật tăng nâng a lâm vẩn nã a lâm vẩn nã nâng về khai bị đầy dương ra rõ là ngay dân ọt hào ả à làm nâng thế dân hào ta ả à rõm nâng à ả làm bật nạ nâng miên đây thờ vì tông dột vì chắp dột tăng nụ miên đây thờ vì chắp dột tông dột nư ả à rõm đỏ đá nụ đá chờ vắn đăng hào mình nói là nơi không bị thấy nó bị mau tam lồng đạp vì là hồ tốc chiều quan bồng bờ cận nạn nó o tới ta tiền làm bận nạn việc thôi cả pi cặc tiệt anh đi bảo ưu tiên ho với lúc ưu tiên ho thà ưu tiên ho thì về địa chi nó tầm pi hà nó bồng bờ crop hay cần lệp cựa pi cựa tới o tới à cựa pi nó cứ chỉ ta tiền làm bận nạn mình nói là việc bỏ mồ nơi à róm đại chiều quan đang hơi nó tục được lệp trồ chẳng bản thân đi nè riêng là bị thom mình vô lắm mình riêng là bị thom và bà sẽ đạm thế ad isan anh chẳng ca ri quân mạch vinh tha ca ri quân sạch tha bản á nâng ri quân khó chico nốt nơi dây ôi chom chom móc đi quân dây chom chom ta ưu tiêu hoa tha bộ côn nà mùi chỉ bộ côn pil dân ách tha cho một bản dân anh dây chom cho một bản ưu tiên ho đôi chìa pêl tê và tọt phơi khó chẳng võng ban bậc ca bạp
vì khó xong tình lại thật tê và tốt cứ chiếc bộ cổ lệch chiếc bộ cổ lệch đai mình cứu sạp cục lời cho hôm ta mình khuyên nè vẫn cần thể bồng non bộ phút này dây nâng khăn ấy ở đây hay mấy bạn bảo ông bà kết đâm bây cùng ôi bụi bị khó xong nâng sạp cục bộ tê và tốt cùng phong tập bộ mô mà nữ từ chẳng dễ chom chom đã mình ấy thả phêl chom chẳng các bạn này bộ cô này chứ bộ cô là mụa nè chứ mua nè chứ bộ cô là mụa chứ bộ đu mình là o tê ca bộ phát rồi bộ cô nâng mình nóm mốc nâng xịt đấy chùm ra anh lời bên sma ấy biến dây sma với ọt khăn thế dây bàn bên dân mơ đi quân ta Facebook mơ bộ mình à nè à nó hơi cái này nâng để thoa chong vậy vì chính bị ca bộ mát nó không chật. Sao sụt thì chất cần ác kết ra nát mà ngay ai kết tới rương ở với chị miền ta miền bị thi xa giang ná cầm áo chất kết rương ở với chị miền con cổ chất năng chân tập hai nó bị kết tình chân bạch tập chất nẹ xua chất thma năng cả đời ta ọt miền sở tệ năng bị kết tập đây tập đá đối tập này năng vô chất đời ác thả kết chất năng mau bị chân tạ thiệt chân tạ thiệt năng phải đặt kính bầm ao chất kính đang ao chất thứ ấy ạ năng ngày chấn ao biết kết tử ao biết kết tử cùng ham chất mà nói kết ao biết kết cho kết đấy kết tử nè kết đấy kết tử vấn thay thở đằng thở viên cùng kết ấy à nó để sầm khẩn thở biết kết ấy kết tử có phần tay trở bằng càng cả đang thấu với kết ấy chẳng á nè đôi cô chẳng cùng ham với mọi đa đa tử phần xung khăn đang thở việc đa tử nà dừng miền xài tiền như vậy viên nam như sự tệ năng ai năng cả đăng thật tới chất năng kết ấy nông nông sự tập thay là sốt ắt miên cả lại ná đại bộ phốt ra tha cầm ói chất cực ní cầm ói chất cực nô hữu tệ vẫn bảo vệ cực ấy đăng thờ vệ cực nâng đăng thờ vệ một phong thờ ấy nhé mà chờ nè bây đọ chờ anh cả lại nhá dễ đương nâng bây đọ lấy đọc một phần lắng cầm miên mà em hát tập thay là sốt tâm mơ bạc mơ cả lại tập thay là sốt mà hát tập thay là sốt thế mới cùng ao chặt khăng thắng anh tề vừa put ấy nè tụi phải thà cùng khăng lắm tại bởi chặt khăng đang thà ấy chặt khăng ấy chặt bọc cọp đời tổ xã chặt bả lạ đời tổ xã bạn ai vừa có phong ta cà ria kẹo có phong ta sơn lanh kê có phong ta chong ban ấy ở với chăng chăng tới chặt nó về chăng miền ria kẹo bả lạ vẫn đắng thà chặt đấy bả lạ đời ria kẹo đang nhức nhức rơi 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 vừa rồi nhỉ ban với chết tự nâng mau bị dương về đàn đằng đom đàn đằng với chết rồi nhỉ với căn đập bàn chặt lạng tại bởi mơ về rơi rơi vừa rồi nè đôi miên và sôi mối bọn với chết cái này nè bọn ơi tạm mơ đó và dương với chết tự chọn tôi cùng riêng với ơi riêng mơ ban với thu tôi riêng túc của bạn nè bọn lợi chết nghe nghe ủa tiêu hoa bọn cứ simple but powerful thầm mặt đá có phần tay miền và sự tập hiệp bọn xưa bị khọ tình lại thà mà nếu bị khọ tình lại nè bà ưu tiêu hoa thà sợ trây bênh vây cầm mông mà dụ đọc bầm muối á miền rụp sở sát để cầm bung tay sở lãnh luôn nó bê để kì chinh từ nà mỏ ná môn nâng chinh tới nâng kì tay tay chlo mơ nông vật thọ thà miền tực rư còn kinh chọ ai chỉ đàm nâng để bây ơi đăng cho ba thà ta mục nâng miền bẩn lạ rất có sát hay nâu
thầm đại dương tài khuôn đó nè, tài mục tài mọt môn trình đó. Chứ, phân tài ba cà ná chlo mơ tớ dẹp tạc hơi múc và lạc đôi mình tỉl miền chung rồi có mình tỉl xem xin để kết tục thay chìa rồi bỏ cực kịch nâng với bà lạc nó lừa múc chứ bà cực hơi nhìn chẳng á ta cái thơ mạch cái khó chlai phliêm cái nế khả nà xua bà nắng bị khó đăng thả thấu đo xài mạch bà bớt bà ông đây chìm rạn bà sân bà niên miền ca sở lành múc mọt đo mà lăng sở lành sầm rõ đo mà lăng ngay sạp tế chlo thúc hơi thầm múc bà lạ chung bà lạ xây mình sát bà cót chìa liêng chênh hỏi bà cót chìa liêng chênh hỏi thành năng bị khó tàng lại giang nam ít nẹ cậu đổi khỉa dô kì bà cho tàng lại cứ miền tu nịt tí chlo chật nế ôi tế khơi thả chất năng về bà lạ đôi mình tư cứ kệ lệ kế bà cót chìa liêng chênh. Được chứ nè, ôi ta khơi chứ ba mình tên vì ở miền sầm nô ta chấp bà khơi nhé, nhóm thôi mạch tí đây ở đây. Cái đó, cái lấy nó đôi ưu tì hoa năng chẳng. Đôi ưu tì hoa năng chẳng thà bà xa nằm ở nước sở lãnh luôn măng măng sở lãnh múc một lần một lần. Bà chứ lo tao khơi thà múc năng bà lạ chẳng kì thấu thơ mạch. Đôi chứ mạch bà đạp thả nai niền ai liền trên tàu cũng tục chẳng tục xa với khám ác kì nè. Mạch tao bà chẳng thế tu nửa tí bao dương prap trâm ta oi mơ mục dương khơi mục quạt bà lạ thân yến mục bà lạ hai chlo mơ tâu bầm chưa tới chlo mơ tâu đơn niên chlo mơ tâu có khơi bà lạ mền bạch tục hẹp ta liền tớ nà niên ta tâu xa bà lạ chẳng khám ác kia lờ bạch tục prap chẳng tê bạch tục prap chẳng tê cái nhé nếu có nông vipassana kamathan sẽ ấy cái đó bà ông oi mơ ta chẳng nâng à vì mình bị mơ tớ khơi cái lát liền chỉnh mơ tớ khơi phép sát bày tại bà mò chạy cả là sở bài chất cả là mình chẳng ưu tiên bởi dân chlo chlo múc á dùng dây bị chlo chật chlo múc bởi chlo khơi bà lát dân liền chỉnh nâng bàn sát bởi chlo tớ khơi múc nâng với sát sở bài chất dân nam mình dù kì về trò mình đi thần nè đài miên bẩm nón nông ca đọc luôn trên bị phép sao mong tặng lại phở chất năng được như thế này cả này cho nó tức hơi thay chất năng sát ạ à, bà rạ chê tẩn á cả là bây tệ ba môi chê cả là bà khơi cực khích có mình cả tu mà nó hãy đây có nó sẽ tệ đăng thơ ô mục bà lạ đăng rươi rươi nâng anh chị tu liền như chúng ta về rua nhỉ. Chứ bây giờ mình đang đăng phóng và mình đang cho phóng từ liêng là mấy. Chẳng nghe. Chẳng muốn nâng liêng make sure thật tao khơi mình tên lọt. Đôi khi nó đã thả thấu thơ chất mạnh. Thả scroll chất sân. Scroll chất ở chú ba sân. Riêng bị chất nâng ở chú ba sân. Chẳng bàn mê riêng áp bị thòm nâng cứ mê riêng bộ bốt tê. Mê riêng xâm rạp bà rào hòn tê mê riêng dương. Được tô xạ mua là chất khăn krat tô mà nó tô chất. Mới miễn nó không bè rõ này nè tiết. Họt phóng năng mê riêng dường xó nâng. Bạc chất, tăng chất, bạc tực chất. Ấn nè nè. Mùi rì dẫn đi. Cô nà khơi bằng hồ canh tại cài khăn lăng. Tại sân xong rừng chú lục nia về cặp chạc về cặp xâm lạp nia tù vinh. Về cặp xâm lạp nia mình nhận nhớ ta có nà cu rung lực thua vấy bêl khăn đâm bay cùng ai chất bạch thê chinh krau tam kai bị chá bố có nà có khai khuôn anh bà bật khó bêl khăn đôi bộ gọt đài mên tên tư
cổ xa là thua hay nâng ạ cổ xa là thua nâng vì ạc miền xa mai ca lê ạ cổ xa là thua nâng và bất đất dàng nà xa mai bột tạc cá hay xa mai nít ca nà vi ca máu nâu tè miền ruột chết đỏ đài l. Vậy cặp chạc nìa vì miền cổ tè xa mai ca nâng sau mai bút tạc cao dương mơ chào chung ca lực nè pram rồi nè ấy nó tự xung lập, tự chọc, tự plon đôi chỉ đường ông cu lì mê lấy nó có giả hào nè xung lập sau đó mơ cứ tâu xạ mù lại chật nó tập đi đường này mùi chỉ ạ à, xong kha miền cầm lăng cực đợi luôn anh ai mùi tiệt sẵn sàng kha đợi cả miền cả bộ buồn thầy nếu không sầm mai nó có miền mà nước lọ đại sầm mai dương nắng về mình ạ cọt tầng ọ ấy có cùng miền mà nước lọ vận tay lọ đây mình ban biệt biên mình ban chuột bạc cay mình ban bằng co đường đo sừng cung ấy nâng dương mình sâu chạp vào rầm của đôi tầm mục dương nó lại nè là o sẹp dương mình sâu chạp vào rầm đây bữa tha ai cho rui tận đây ta mà đông bây giờ tức bữa tha khơi chạp ba cứ xa để kia luôn nơi sọc san đôi mình ban bằng co trở lại cho đo sừng cung nó có sầm bâu đại vấn đề cần tha không mà rồi cửa xa chẳng tới với miền chặt sập cửa xa hay để kêu mình bằng cò bài nhà bằng cò tập buôn đọc và thầy cửa xa không mà phù nứng về thôi ấy dân khơi thở về chợ bột chợ bò là à này đôi chuyện nó không cảm mình để chẳng nè cảm mình để chờ nứng cứ đẹp là ở xa tổ anh mô tận địa xa thụ ấy chẳng tới chênh mà hay là miền nam mối to chật ấy một chê và chào dưới và cắt chật phở ấy chắp ở rầm chiền mà được đàn là dây xa thụ rồi có ọp ọ xa tổ bị bố ấy về tổ nâng bom non rồi bỏ dường hay mà giang tiết cực giang với cả làng bố hai bỏ vì mình sầm mai na thì bệ sa ma sam put bằng trạch sờ rập tâm mong sầm mai na có đòi bằng thành che bờ sầm mai na sạt lục nâng tràn đòi tổ sắc nâng sầm mai na mình cầm nọt thả sầm mai nâng được có sầm mai mun được có sầm mai cào tiết ấy chứ ở đây bằng thả còn là thả sầm mai na pê na để sạt lục tràn khía nâng sầm bộ đòi tổ sắc sau này nó về cả kêu đại ca cặp sầm lấp đại ca cặp sầm lấp đại sát thần tử rai không bịa thua nương miền bịa tha sát thần tử rai an tử rai pru hòa vút cặp sầm lấp chụp bằng khnề chẳng tới nè nương bà bị ấy mà bị về ở miền thô mê ta về bạt thô mê ta tới về sầm bố tại hằng xả về sầm bố tại a khiệp xịa bạt nên à, hơi sầm mai ná đài sạt lục sầm bô đòi lộp hẹ lộp luôn chọp chụp bẹ kháng nâng vì nè sạt lục nâng vì nè đòi rộp có điệt thơ bạc á, sẽ lòng đòi hiệp ẩm nọt ọt khliên tụi ấy ban chỉ mình nu lộp luôn với xong nè, ta sẽ bố sẽ bái và lộp chọn bàn nó. Thế thì, sau mai nè, mình nu cao là một lộp luôn kháng tu được phật cao là mình, mình nọt ọt khiến cao là mình. Vì sao ấy? Vì lộp ba vô tàu riêng luôn tới với thừa ai bởi giàu những chạy vì mình sẽ mai khiến chẳng vì cao là nè ọt khiến chọn vì kênh và bánh khiến tới thừa ai bánh chạy và nạ cro miền nó khẳng mong cro nó cro ở AC chẳng tới nè miền bom vô ở đây
năng chẳng dân chơi cho lòng thà là mốt nằm ở miền thà thẻ là mốt nó nằm ở là hàm cà na mình chơi chạy cho đồng lê cà na mình chơi chạy cái này rồi nó sọc nó tự gì sọc là hàm mày chẳng bàn sọc kì để đi chìm ra nướng kì vô buồn tráng vì nẹ miền đầm bay từ chui nẹ cỏ của chúng cá ao mình nuôi nó chạy bay chạy luôn ai món ăn thưa thì toàn miền bằng toạt chấm mập bắt kịp thưa ơi buồn nắng buồn lừa trọp sầm bạch chấm nô lấy nó bao nhiêu rồi chẳng tứ lấy rồi bao nhiêu ban chởn buồn chởn buồn chán anh nói chỉ ca chạy đầm lệ được từ Australia này chẳng cứ mình liên sâu đấy nó hay cha cha hay nó bàn lôi bật thèm hay lôi nó lôi vô mò pin á tha vô mò pin tầm miền pin nhà miền nè miền lôi miền cả miền biển sơn này miền chấm nuôi miền ấy nó để chân tới lôi tầng ót nó bị vần chạy khnề bị vần chạy khnề chẳng hay sau mai nát đại sản lục nâng sầm bồ đòi mồ hạ về ọt đằng ọt chè ọt đằng gì rùm tư mình đằng chế bạc hạt phò lá ấy nông cà ruộng nâu nâng ruộng nâu tam là biệp đội sạt chẳng với cả on trai để xa rộp và chấm này không ca thay được xa sọc của phía bây giờ tới với cả râu cả nhôm là đi học nè bà răng bà rọp tăng bì xong công cổ xa đôi khía bà đây bà bốn cực tay bì lộp riêng khuôn rộp sọc một khơi nhé nó bạch như vậy đó xong công chiết anh vậy ta không có đông cổ xa nâng sợ chia ta yên chấm bua mà nô các bà cảnh cha này dây mua bằng cách kế ta quạt bán chia sẻ từ bình tới tiền đọ bịa các bà cảnh cha trình tới yên đã bịa thà mà nô cha nhé hình như xà lần tới cái lái quạt dây bằng cách ác rõ hay nữa vấn đề dân dây bịa ác rõ còn nó không rương mùi đá vì bây giờ khăn ngay bằng chánh bịa nâng bây giờ khăn là bật thòi tích thá chùm bố mà nô chà giữ mà nô ở dụ tràn mà đi dây bằng cách kế tớ về chẳng mạch tù bình ấy chẳng anh thu ấy thì anh thu thế chứ nây tờ đá nhưng đọ tà vật thọ chù phô ôm nâng tích á vừa ruột sẽ đá vậy mình thả ôi thế nè vẫn là thầm ở đây chặt bò dưng bị chặt ta buộc cái trâu chân ở tập bên này vậy mình xong tích bị buộc mỏng buộc chặt bò dưng bị đôi chân đầu lơ chân năng để đầu lơ trường càn sách hay tức bị tích đốt lên nên tích chua mỏng dưng bàn ca chậm ra tức chặt nâng ca na tức chặt nâng bị tự chẹt từ chẹt tới cái đốt ngày buộc hè ngày tại bờ tức tích đầu lơ trường càn sách đốt móc buộc ta mấy bạn không có đáp mau bị biến chẳng thật ra với tật về tính mấy bạn chạp cái đá tham mau bị đốt nên hay đốt nó mấy cái chạp cái đá thật tật về tính miền này thật cầm rập chặt những về tính à nơi dây mua bằng cảnh cứ chỉ thị nơi mà nô à cọ hời đang chơi tham mạch tật thì nên với khâu hời với mà nên bị mũi nhung nhung nên anh để bộ bột sầm đai nhá đôi chân mình chạm mạch mà dây tham thì phong vì nó không bẹt sơn nào về trà anh dây nhung bọc cách bọc khôi nữa nghe anh cứ chỉ bọc sơn nào về trà ấy ban từ chỉ ấy anh đang bị bạ bọc cắm chỉ ở chân tay vậy bên viêm đã no mono lọ đấy nương à giang na cả đói trong cả na thà có chỗ chất này dây bẩn dốt vì hai phần khó thà trừ chẳng còn tay có không nút còn nếu tài miên tu sanh môi thà dân cua
prau phía xa ôi bàn lò. Phô nô khôn nê tờ đài l, bà sân chỉ dân bà thaym bì ạc rõi bì chân nânh ấy mũi. Tâu được ọt chân nânh ấy tế. Nế vừa ọt chân nânh ấy tế. Mà cha xâm nô tờ tùa vô tờ năng tớ thật mà còn vô chì ổ tì hò mũi. Nô khôn nô tiền lại đòi cho ra ơn thiệt. Đòi cho ra ơn thiệt đài l. Đài cô cá tam bất trong dây tờ rương nâng tế bất nà dân chê tờ thaym. Thay mà bị ạc rõ bị lơ nâng tức thơ vơ ai bị trâu bò dương nó bị sạp. Bị trâu bò dương nâng bị tư chìa đôi mà thật lọc lực ủ tì hò thà. Dương chìa cao bình đó dương chong vô mà hốp ai mà nụ khá liên mà nè bò đẹp hộp. Vẫn thế mà hốp là ồ nâng mình. Vẫn thế bởi dương chú rô chìa bán thơ chìa xong cả hạ tiền. Dương ai tiền bằng nật đó ha thật bằng này tạ tiền nè. Tăng chất phương tiền và nật tầm mòn tới chỉ biết xong đây cái đó dùng chong và vô cái đó chân tăng chất tha ai tập biết là o tử tụi bây giờ anh đi khó anh đi trâu và vô cho mấy cái đó còn nơi ta dân cùng cùng đại biệt kính cha nị anu ấy chân á anh đi anu nâng dân đọ biệt và vô trên đọ biệt như vậy biết nâu tập biệt phần năng khơi thao về chi biệt ác rõ sột ưu tiên hòa tha chi ác bài ác tư nè à cả tư nè bên chơi à cả tư nè bên chơi chỉ cả bên này nè để vô lại cái chụp tới hết á bịa đôi nè để clean chỉ môi đang bò để phục nè đôi chân nó không bài mà chán với miếng crop sau với miếng crop luôn tích với miếng crop in tích nó không nắng bên sầm lấp nè để clean cái bò để phục ra ngay kiểu tới hết củ ấy tích túi cả cái bò để phục đài có bên tay bây giờ đọt co chinh tục tập luôn nè ăn tích nó lên ở chỗ này bạn thấy đời xa ta bị lo cho ra ơn đi ai kia sạp dù đi đấy cái chụp tớ chỉ môi nâng bị ạc rõ đại đôi chỉ cụ đại đôi chỉ xảy nâng chứ bởi dân chỉ dân ai chứ không lẽ khả nạ dân ai ta dân ai bần sốt vì không ai miên cụ thì tớ bởi dân chỉ ai tại bầm ai chả nâng chỉ rưỡng môi cầm rạch chật bởi dân cơ bởi miên cầm rạch đeo tiêu hành dây xu phi kim hơi dây lọ hơi đầu viêm đậm bán chạy hình cho tức nâng vi chi cầm rạch và thoát chuồn nâng viền chân mà nô đại trán cứ thở ta chọp ta nâng mà dồn chốc dân chơi từ từ bổn chân đã lo từ nè đôi sầm nô mình chẳng toàn chuột khnề bóng dừng bảo biện chân hái đâu mà cha sầm nô nô lứ tụ bay mà không bồi dồn mấy cái đói với cát cầm hăng chỉ mùi nẹt xu ba đấy nhé cái đằng khuôn kế bà kia cũng sẽ đạp đài chẳng bàn là chẳng gần đạt mát nâu tay này dây chẳng tha bây dân trong liêng chìm rè nâu bà tia đàm miên bà lạ mình tức đâm bây ôi xa át dân trâu tự vô tực xa át tự liêng tại bà tực nâng mình xa át mạch liêng của bàn đài liêng tức bà lạ ấy mùi tía đấy ưu tía là tức cà thào tức nô mới tức men thôi nè anh ấy bị cái kịch men ở đây là muộn mà đông chia tức cái thao tới bị chui hà là muộn đang bán bắt nó bị bật lại tức cái thao này chia nè ập rung nó không sừng cúng đôi khi chẳng đá bịa sầm đầy bò dớ nè đập bể dưng dây sai ta bịa cọ tới bị chạm bàn lớn hả năng bộ bài đông mà nước sực cái đầu và thôi cho nó bài đông cái đầu bài đông cái đầu ai đọc bài dừng sai tập bịa mình lo chờ ăn chẳng tốt chênh mau prong bịa chẳng tốt chẳng trâu nè khởi nhé bài lại ai toàn là khởi mình và lúc đi hàng ngặt còn bà đài thì muốn khởi chê ai clang chẳng tốt sẽ tẩm rai sẽ tả say là chẳng anh nè com tro nó gọi chết là com tro trâu chê trâu com tro chê trâu thưa mẹ tha đừng đừng chê trâu ấy bỏng bẩn dây trâu ấy tha bù chê ăn miên say trâu bù chê nó không miên đây ọp rồi mày xóa nưng chê khăn đã được mẹ tha bật đỏ tập bị ọp rồi chênh à bị bồi dồi biến tục tập chê được bị à prai à nổi ruột à cả tư à cả thoát à cả cha mi cả cha tục tập bần đằng mất đằng say với nhau nó nội được mà thay bật đọ tập bài chính với bên đâu tập cua bên đâu ta sáu si mày cả khinh dương bẩn sốt vô bài chính bên đâu ta cái gì
bên đôi mà thà chúng ta dừng giấy tới bên miền hai Paul vậy yeah, Paul từng đó đòn nhẹ đập dừng vô tràn chân tới cái chụp từ hai bìa cõi thì tôi nâng là bên nhẹ đêm toàn bàn vô bị lư thà nâng từ từ mỏng rồi có ai bắt to bìa chân chân vô từ prào từ tiệt rồi bìa mình lõ nó không sừng cùng dừng ở lâu miền bò đất tê kha chế chế riêng ấy nè bọt mà tôi mà vậy tạm cái chuyện cái lưỡi bò tê chuyện rồi mai chẳng hình nâng nan đấy sai ở kế mình chơi nâng từng oan cái này nâng bò tê chơi chuyện bò chỉ nó bị chơi này Sầm nuôi chi bản to gia ra vì ta chỉ vật mà nuôi mình nè dương mình nè tre ca sề rầy phep riêng riêng mền tế còn mà cha bao dương tre ca vậy có đói sầm khăn cầm ói pa pol đó phải giỏi kê nè mình pa pol phải giỏi kê nó là o hay ruột nữ nên bên là bây giờ những viên chặt ở đại đây bây giờ khác bây giờ là o à bây giờ mình là o nó ba của ba đầu rồi bây giờ khác bây giờ khoảng u theo được chào tôi lùi kề chẳng giả bán nữa nè tôi bây dân phơi bẩn lì chập chào chụp oi lối với ba phò phò bây giờ chào cha phò bây giờ bẹp nát ba cho nên ưu tiên họ là đôi chấm nư chưa chăng cái chưa ấy sạch kê ra đây phía bọc kê có một dây bạc kê thế là anh là bạc cho ưu tiên họ là mình nè chưa tha từ ngụt tực liền bạp nó từng cùng kia đâu bị trẻ bạp tới dân đăng cho bạn à thà tụng ngụt nâng xlong covid đây thì họ chẳng á chẳng đằng chẳng á vấn đề dương hám cọt khăn này cọt lên sờ bài chết đấy phù sờ đầy phep chùm nứa cọt chưa hình chăng thế bà hàm bán thầu ta hàm này anh sờ bài mình sờ bài hay chó chẳng bây giờ chẳng tới dương sầm đau thầm na tí đó bây giờ bây giờ nhá cần bây giờ không nay thôi mình đã được cọt thế vấn à mà trong giấy bây giờ đã mình được miền cái lại hình gì nè xây cái đói ơi cái sờ bài chật phơ cái mình pa pol ai như nè ta nè đại miền bắc đông sừng cua này ở pa pol cái men bên cái khơi này anh có bông tập pa pol luôn ai này anh có bông tập một plain luôn ai tao cái chui phèm đúng không nè ô tô đi mình nữa miền bắc nhà sốc phèm bậc cọt bò được phô khăn như thế bị ngành ế khi hộp ấy sẽ khi nhom đó anh đang sợi phèm khi nhom đó thế khi nhom chỉ pet khi nhom miền sợi phèm nông cá ham này ấy mà này chọn gì ấy cũng ham khi nhom nhom si ấy sẽ khi nhom miền bắc bò ấy này men cọt hộp ấy ăn miền bắc bò bị nè đây vẫn nè bè đông chỉ độc tơ nè rồi còn chỉ sạch nhiệt khi cọt khổ thân nè cọt ngành men có vấn đề ngành hay cọt khổ thân nè anh đang ăn miếng bông phanh nè này ăn miếng phanh bị giỏi nè bông phanh luôn quá nè cất sờ bay, thưa tao cất sờ bay, cất ngang, vấn đề dân khơi thành chấn dân, thưa mà nói cất ngang khá, anh nói bên dân dây phải xa xa mắn dân tháp bạc bòn sợi phèo kia này, của cái chồng chấn mấy cô mọi người thưa, bà ấy anh si đã anh đó, người nói, vấn đề bởi vì vậy bị giỏi tam thoa nên đang công phong bầm plain khuôn này phong bầm plain bị giỏi khuôn này bầm plain sốc phèo khuôn này thế nhớ dân khơi như vậy để dân ham quạt cầm oi sờ bay à chăng anh chỉ mùi nâng khăn chỉ mùi nâng bằng ai nâng khăn pì bị tức nôm bài mà dân dân mơ bị kéo thay dân của phong bạc bò bị giỏi dài của ở oi quạt chăng anh nhớ nhớ của ở oi quạt chăng anh chúng ta vẫn có miền bắc bò là nãy kể đấy này, cọt ngành là cọt vẫn dùng bắc cọt ruộng nát cọt á,
nè à tận năng mà nước không dùng công mà thâu hiền phơi nhỉ nhôm à nắng à khơi khâu hơi ọt dây à khơi khâu cổ óp óp xả tô ấy ngọp tư nữa nghe nông nông thua hà thì mệt plo mà mệt mới mệt chừng rầy đây khơi cú thân á mình phép nhé bằng không dùng công nuôi những cái sông ỏi tành chăng à được màn dây bị chìm nưa họ ngay nó cứ miên mà nuốt tiêm tia chảo na thay có mọi màn dây chìm nưa bỏ kê sẽ kê anh ấy được khơi côn đào plâu khâu hay công dây ấy sẽ biết phù biết sợ bài chăng oh chăng nào anh này tôi tu nửa tỷ tu nửa tỷ chỉ mất lọ tu nửa tỷ chỉ bạc bạc chết nữa nhé tu nửa tỷ bạc bạc chết mới phù mồi chẳng mờ tỷ muối này nóm bình dốt bột bò được sẵn ở đào plâu lọ tỷ pí ở vi chắc à plâu nát khâu khâu vì chỉ sợi phép bắt đầu bậc khởi thập được khâu mấy quan bắp để khi ông chưa ấy khâu ấy sẽ khi ông ăn nắng với khâu tu nết tì mệt lọ khởi nghiệp của thân ai mấy quan mình bắp mấy quan mình bị yol chẳng á chẳng mình bịa môi đầu vừa răng té ha ta cái thứ ấy sẽ kê gương bao kê ta nè à nâng ban là nẹt ở tây đầm bẹ con mũi dương chẳng thế vân tay bờ sân nên là nâng chỉ sạch chiêm dương ưu tiên họ ta có thể chọn trụ mà trụ sờ bay ấy sờ bay trong bên pa qua lại nãy nhung trụ thật nhom ta bây giờ giờ lành cốn dần dễ bẹ nâng này dương prui nha cái này dương prui không niêm chi mặt đài không niêm chi ở bụng khơi cồn đào cồn luôn khổ chẳng nè này vấn đề đầm bay ơi vô thà ta bịa bộ phốt bọn trả đá thà ông bờ nâng về mình biên biên bị giỏi khuôn ấy mình biên biên bị giỏi nhận được tí nó không này ấy nơi dây tay bị giỏi đây chưa có xa lê bị giỏi là o đó ưu tiên hoa thà ông bờ mùi để dân sân khuôn nhận được tí tới khuôn nhấn khó cùng bông để áp bị vọt bản nhà, bị vật của sao, chấm ran của sao không chết, hãy phước ấy nhận được tay nắng ban được cả dồi tới, hãy nắng chấm ran được cả dồi đắng lẹ bóng nữ đầm nà khò cùng nết khò, anh nắng hãy để bắt đầu phải giỏi giỏi nữa, mình trầm tâm mình cắt phải giỏi tiếp bắt đầu phải giỏi giỏi tiệt, nè, được bèo bờ một cù chẳng phản ấy, bây giờ bọn trẻ từ việc bận gì bị áp giỏi áp khoa khoa bóc cái pa mà con nô pa mỏng ưu tiên cái nom chưa kho bon sơn kho bị thi cam kho bọn thà tới đại liệt phụ năng mà con nô anh nó bơ bị giỏi áp khoa nó cứ pa hết đội dân bị vô mà nước oi chà chẳng viêm pa pho bị giỏi nẹt bao phụ mà nước nẹt bao bọc bán vì mình được lưng ngủng vì mình được chạp chừa vì mình được chào chào ưu tiên hòa đi chạp thì dân bởi dô lợi mình được chạp ở tất cả bọc lành bán nhưng chẳng ô năng cổ bông bạc bò bò và giỏi kê đây bây giờ mình cố thờ đứa thả ổn tệ xung cổ thằng xong hàng nè cổ bông ta kịch bởi giỏi thằng xong hàng nè thì mối mình ơi mình nô đại cụ ơi à nất để chôn rôn cổ nâng rôn cổ tỏ tiếp thì bí cầm ơi chôn bọc bà nâng bà bật báp đại kia cá bầm plain khuôn ảnh việc ban lôi ban cá mến phần này chúng ta bầm plain bây giờ khuôn ảnh nhé rồi mình phơi chiều của sò phong thấy nhé nè ngài chân bàn bây giờ này dây ở vậy ở rướng á bầm chân tế hát đôi chiều của pung parin ở mình được prà vô riêng khuôn có mót cái chữ ấy sạch kê cái thứ ấy sạch kê chọn nào thưa cháu thưa đầu chẳng chọn nào bọc bọc đầu chẳng tại bây giờ mình nuôi ở chà đó mình nuôi bọc bọc lên bán khạt bây giờ bọn nè bọc mình nuôi bây giờ quá anh nói nâng chẳng